Mega love shoutout. Ang Pansit Canton, ang kaakigot mo at lagi mong kasama sa abroad. Pansit Canton, tsaka itlog na nilaga. Yan lang. Yan. Umawas na. Lakas ang apoy. Chili mansi. Chili mansi lang yan ha, guys. Yan. Laksan ulit natin ang apoy. Humina. Yan. Satisfying. Boiling. Hinaan ulit natin. At aawas ulit. Yan. Satisfying while boiling. While boiling.